Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia, taeao manuia Niu Sila, aoauli matagofie le Malo tele o Amerika ma nisi tafa o le lalolagi o mafuta mai ai le mamalu o Samoa. Le taeao manino, le taeao totoa, le taeao matagofie o le aso 2 o Iulai, 8 2025. Faafetai tele le Atua i lau pule faasoifua ua alafai mai lelei i lenei taeao fou. Faafetai foi i le soifua tului i le mamalu o le atunuu aemaise le malosi mafai ona faatino ai faiva ma tiute e masani ai le mamalu o Samoa i aso taitasi. Le agaga faaaloalo e faafeiloai i susuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai, lau susuga i le faafeagaiga a le Maota Samoa, viiga o le Atua. Lau susuga Reverend Esau Aso Raviena Leaana ma le faletua ia Upulasi. Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamo Sa Toefuataina, Reverend Tele Tausaga ma le nofo a alo. Pastor Visita Felavai Amosa ma Vaetama Soalii, Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua, Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Fuaiupu, Reverend Auatama Tofaeono ma le faletua ia Katenari, Susuga i le Epikopo ia Sianava Tevita Kihoa Sianava ma Jacinta, Pastor Ainuu Muliaga Avii Savainaea ma Saipeti, Muliaga Telesoti ma Potofou, Pastor Iakopo Lama ma Aiga, Pastor Toleafoa Faraniko, Pastor Moana Tulolo Kapeteni Polokaivao ma Petala, le paia o aiga ma tama, le usoga Pule ma Tumua Ituau ma Alataua Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatui Tootoo Faleula le Laaunamtasi ma upu ia te oe le Motusa. Talofa, talofa, talofa lava. Le maleifua mai o le Ao Mamalu o so tatou Malo i lenei taeao fou i lau Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Valetoa Soalauvi le Lua ma lau Masiofo, aemaise le Afioga i le Taitai Sili, le Grand Chief o Papua New Guinea, Susuga i le Aposetolo, Fomai o le Tulafono, Fomai o le Polokiki, ae o le Fomai o le Tamaoaiga, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Ia Taua Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupesoliai Lolofia Galumalemana Naioti Aiono Doctor Sailele Malielegaoi ma le Faletua ia Jillian, Polofesa o le Tofa Manino ae o le Fomai o le Tamaoaiga, Afioga i le Komiti Tumau o le Ekalesia Metotisi, Susuga i le Failauga Faamaoni o le Talalelei, Faiaoga Sinia o le Iunivesite Samoa Polofesa Doctor Afualo Luagalau, Faamoe Tauloa Manu Woods Salele Tuitolovaa ma Rosemary. Faasalauta o le Aiga Sa Tunumafono ma le maleifua mai i lenei taeao fou i lau Afioga i le Sao Leota Suatele, Afioga foi Fuimaono Manuseni Tufele ma le faletua ia Sua Vivian Bifem Tufele, le superhero o le tatou polokalame le Afioga i le Alii Faipule Leala i le Pule Matafeo Tupuola Fepuleai Tuau Pepe Leala le Manua Leala i le Auloto Rimoni Aiafi ma le faletua ia Sharon. Le Polofesa o le Soifua Maloloina Doctor Leausa Toleafoa Tupai Samau Takena Seri ma le faletua. Tatou sponsor malosi mai Hawaii le Afioga ia Lilo Maiava Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fritton ma le nofo a alo. Afioga ia Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Molly ma le nofo a alo mai Sini Ausetalia. Felise Fiusenio Tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofo a alo. Lemalu Mafafagu Lealamisa ma le nofo a alo mai Melepone. Tupai o le Vaililigi Maumoananu ma Marina ma le nofo a alo. Malo le soifua manuia i lenei taeao fou. Good morning. Manuia lava lenei aso i faiva ma tiute, faamanuia foi le Atua i pisinisi o lo o tautuaina ai si o tatou atunuu, ia aemaise foi nei atunuu tatou te nonofo ai. Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, good morning. Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Yasinta Alofi Pole Patuu ma Viena. Nanai Faumuina o le ana le Tupufia ma le faletua ia Moananu, malo le tapuai, malo foi le tatalo. Telesia Sekolasi Tikato'o, good morning. Aolele Matapula Seumalo Fereti Fuga Asovale Faalavaau. Tiotio i Nuu Ese Paula Banks, Pepe Siitia Epa Lesina Leavai. Faafetai tele lava Lesina, lea ua taunuu mai lou maau. Ia, toe a o lou tuatusi, ia lafo atu ai loa lou paso. Faafetai tele lagolago mai fa tatou faamoemoe. Maria Akiau, good morning. Tuala Maria Blake Locke, malo le soifua manuia. Galuafi sau foi Vilauano faaiu faamau Moana Ekeloma Foketi Siamoa Evo Aiofaiva Rosalia Mupopo Mila. Good morning Rosalia. Feileu Telesia Sanele Afoa, malo le soifua manuia ia te outou tinā matutua o tatou pokalame. Gafopula Saluatele Moas ma Susana, good morning. Laufiliau Rona Faigafa ma le faletua le susuga ia Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi ma Julia. Pupuifatu Elia Tauiliili ma Filipina, Teo Sanele Tunai ma Toomata Galuvao Leota, Manusina Setefano Toleafoa ma Mataia Tiosa Faatonu Niumata. Malo le soifua manuia i lau Afioga Mataia, Seuamuli Tuipoloa ma Tooa Mataio, good morning. Faasavalu ma Faalogo Felila. Manuia lava lenei aso Faasavalu Liu ma Faalogo Felila. Masoe Loloane Misa ma Oli, Faumuina Lealali Auvaa ma Lita, Papaali'i Paulo Ioane ma Akenese, good morning Leifi Ioane Tuumatavaga Upu Atua Tavaga ma Sunema, Moemalo Tanielu Tito ma Luatimu, Faletagoai Farani Swan ma Feaotai Tomati Malagaoma, Sua Penitito, Lemusu Gauta Brown ma Tina, Lolomatauama Pauliului ma Gafosefulu, Paliitele Moagu Tatia Punaolo Tago ma le faletua, Fatialofa Pouvi ma Seiuli Faleula Fatialofa, Tuala Taouma le lua Alesio Mulipola, Silia Laei Okene ma Lelovi Bertus, Matautia Sagala Apelu Seaso ma Selesitina, Tuaupepe Iosefa Setema ma Koleti, Sione Haita, Tauetia Taafuasua ma Roini, good morning Roini, Amituanai. Amituanai fia ai le toa Tulifau ma Kika Vaeaoge. Malo le soifua manuia. RJS, Stevie Upati, good morning Stevie. Le Lomiga, malo le soifua manuia le Lomiga. Vaitovi Filemoni ma le faletua King Solomona Solomona. Galumalemana Taufaiula me Kingi le Aupepe, Falana'i Pupu Panipasa Faapoi ma Faafu. Taufiga Fuimaono ma Diane. Tupai o le Vaililigi Faasalafa Tapua'i Kuka. Ia aemaise foi faletua ia Moana ma le aiga alii. Good morning Moana. Maumau Salafa Onosai Tuufaanatu Eti Maulalo. Malo le soifua manuia Eti. Faafetai lava mo le fesootai mai nei i le taeao. Praises Lagi Ayang, Selina Aling Nahio, Sala Kolokita Tuala, Maria Sione Tusa, Onsi Faalogo Lelei, Veronica Asamiuk, Bertonia Salele, Mulipola Mose ma Maria Ulai, Fono i Moana Lagaaia Pele Sauma, good morning. Lapa Kolisi Leota ma le, ma le tausi, ia aemaise le faletua ia Faaumu, Tali Elive ma le nofo a alo, Lusi Pautalo Sewaluga ma Maliu Mai, Ianeta Motunuu, Tauafesili Amituanai ma Lisi, Tupuola Perenise Anau ma le faletua, Levave ma Monica, Pale Smith, Afa ma Lau Brown, Vaea ma Janet Langshu, ia aemaise foi le Susuga ia Taulapapa Amatafai Avito Iosefo ma Susana Misa Laau ma Situila Bill Weaver, good morning. Robert Peterson, Duane Sooalo Tiatia, Faumuina Powesi Tagiilima ma Dania Niumalekaume Valoia Pasui Mulivai ma le tausi, Le Fauvaotua Gaseata ma le faletua ia Lisa Solema Laban, Joseph Meafua ma Tina Taateo Fatialofa, Unasa Vainalepa Kay Jelson Kuka ma le faletua, Mainuu Mainuuoti, Faumuina Sefo Sione ma Alapama, Mika Mulipola ma Filomena, Gagaeolo Toni Taleni ma le faletua, aemaise foi le susuga ia Taumalae ma le faletua ia Papa Sama. Good morning Papa, malo lava le galulue i le po anapo. Le Auanae ma le faletua ia Lina Tiuli, le faletua ia Leata Tavale, good morning. Vui Vauelese ma le faletua ia Vaiauma, Namolauulu ma le afioga ia Tauaaletoa Pelepesite Tamasone, Aumua Pita le Aututu Manuleleua, Taliaoa Puleloto Vaotuua Olomanu Usini ma le faletua, Salapo Elifasa Sopi ma faaiuga, Poasa Magolua ma Ruta, foi le afioga ia Fonoti Vito ma Sausoo. Malo le soifua maua i lenei taeao fou. Ia e a le tapuaiga a si a matou Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill, lau afioga Sua Filikari Mauliuli, good morning. Liuliugata le tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa ma Elisapeta, Onofia Nauma Manaia ma le afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo. Taumanu Pepe Sopo Tafea Mali'i Togatuki ma le faletua ia Peka Paka Togatuki, good morning Taumanu Pepe. Ia aemaise le tapuaiga a Samau le Atigaga e ono Soli Tamali'i Timani Samau my best. Aemaise le faletua a le tausi aulelei ia Manaia ma toe amio lelei ma le aiga alii. Good morning Samau, faamanuia le Atua i lenei taeao i pisinisi o lo o tautuaina ai si o tatou tofi o Samoa. Ia faamanuia foi le Atua i faiva ma tiute o lenei aso. Le alafai mai o le matou au tusitusi i luga o api o foliga, malo lava le soifua maua i lenei taeao fou, ia aemaise nisi o nai aiga o afea foi i faigamalaga a le maliu ma le oti, ia ona tau ia ina ia agalelei le Atua ma faamafanafanaina ia outou finagalo faavauvau, ia ona o le faigamalaga a le maliu ma le oti ua afea ai foi nai o outou aiga, foi ina maua ni o latou nofoaga mau i le Malo o le Atua, pei foi o le susuga foi ia Maunatu, ia, Roy Maunatu, ia ma si o latou foi ia aiga i le faletua ma le nofo a alo ma aiga na lua. Ia tau ia ina ia tafimala le faigamalaga Maunatu, ia maua foi sona nofoaga i le Malo e faavavau. E faamafanafanaina foi ia lau Afioga i le faletua, ia aemaise foi nai ou alo, ia tusa ai ma, ia, tasi lea foi tamalii o le atunuu, iloga foi lana ia tautua i tatou atunuu i Neisini, i ala lea i faalapotopotoga foi ia o Fono Faufautua, ia uma le Fono Faufautua, ia agai atu i le faalapotopotoga lea a le Lau Samoa. Ia, e fiafia foi lea tamalii ia Maunatu e foi lea e talanoa i luga o leitio. Ia, sa ma a o ou i ai foi i ina i le 2PACR, ia, sa ma faasalalau faatasi foi ma Maunatu, asiasi ifo foi i le faiga o lau polokalame i le isi taeao. Ia, ou te ata la ia i le tamalii. E iloa e le tamalii le taimi o le a ou alu atu ai e tatala le ofisa faasalalau, ia aua foi le amataina o le polokalame mo tagata Samoa. Ia, a ua ou tea i lau tala atu, o la e faatalitali mai ia te au. Ia, a o Maunatu foi la, ia o ia la na te feaveaia ia le sa toalua foi ma le susuga ia Toomata ua fai i lagi lana folauga, ia i le fale maliu o Toomata, ia ma nai ona alo. Ia, o la la e tu ia le taavale maliu a Maunatu, ia ona ou alu atu lava lea tatala le, ou oso i lalo ma, ia ou alu atu lava lea faalagolago lou papatua i le, foi lea la ua ma talanoa, ma talanoa tutu lava, ia talanoa talanoa lava, iu lava ina ou faalagolago atu foi lele lou papatua i le taavale maliu a Maunatu lenei e ma te talanoa. Ma lou le iloa, o la e i ai i totonu se maliu i totonu o le i totonu o le, o le, o le taavale lenei. Ia, ma talanoa ma talanoa lava lea, faapea mai loa ma le tala, ua umi lava le ma talanoa aua o lea e tele le taimi. Faapea mai loa ma le tala a Maunatu ia te au, na ou sau e ave lau maliu lea, ae vaai la i lou oso foi lele, aua o lea ou te faalagolago la i le maliu. Fai atu, sole, a o le a le mea ua e afe mai ai ae le taoga e ave lau maliu? Ua ou ika lava foi ta te fefe ai i nei mea o tagata maliliu. Fai mai loa ma le tala, aua e te popole, o le Toga, o le Toga e le se Samoa, o lea ou te alu e ave i Toga. Ae leaga la ua ou sau loa o le a ou alu ae fai mai ua delay le vaa ia, lea ua ou afe mai ai loa i i ta te eva i lau polokalame na ou, ia ma o loa lea i luga. Ma o loa lea i luga ma Maunatu i le la la e tilotilo mai ia Toomata, a o soifua foi talofa e i nai tamalii aoga. Ia o lea foi nei ia foi tamalii e leai lava ni a latou tala tele e faia. Ia, ua ma faasalalau nei, ua faafeiloai atu ia Maunatu, fai foi tala malie a Maunatu ma faafeiloai i le mamalu o le atunuu. Ae ai la le maliu lea e i fafo, lea e i fafo i i le kapaka, o la ua toe alu i o i lona agaga i o i o i le mea lea na taoto ai. La la ua faasoesa i o i le ofisa o Toomata, le maliu lea. Ma le vaai mai o toomata, a faalogologo mai o toomata, ia o taimi foi na o leitio e leai ni mea faapenei, na o leo. Ma le faalogologo mai o toomata, o lea e talanoa atu mauna atu i lau leitio. Tatagi loa le telefoni ou tago atu sii atu o toomata mai, ai Nuu, Iliganoa, o fea le alii lea o Maunatu? Fai atu, a lea e i ou tala atu. Ia, o la e akaaka mai lava Maunatu ma fai atu lava i ai i le alii na e alu e ave le maliu i o, o lea e faalavelave mai i i le maliu o lea. Ia, ou tago loa fai atu, faatali mai la. Tuu atu loa lea i ai, ou faalogologo lava lea i le okeniaga e toomata o lea ua faasoesa atu le maliu lea, fai mai loa le toomata, vaai, lea la ua alu i la e fai i ai e filemu, o la e ua toe tuu i tua le taimi e alu ai le vaa, lona uiga e fiu ma te nofonofo i tai i le malae vaalele ma tele ai lau paka. Ia, o tala atu na i le malie foi ma le agamalie o lea auauna po o lea foi tamalii ia Maunatu Roy. Ia, o Maunatu Roy, fai mai ia te au o lona faaiu o Malietoa, o Malietoa. Ae ana ou faalogologo lea, o Maunatu, o le alofa ia ia te au, ona o lou igoa lea Iliganoa. Fai mai ia Maunatu o maua ma te omai faatasi, o au o le a ma le a ma le a ma le a. Ia, ou te akaaka ou te le faasaoina ia Maunatu le saoga o lou suafa lea Iliganoa. Ua amata foi ona feita fili. O lou igoa lea Iliganoa. Ia, ae ou pea e sasao mai pea ia ia. Ia, o tala atu na, a lea ua ou faalogo faapea o anapo na, ia, ou te le iloa pe sao. Ia, ae tau ia ina ia maua sou nofoaga i le Malo o le Atua Maunatu. Ia, o nei lava ituaso faapenei, ia, e manatua ai lava ia mafutaga, mafanafana ma le mamae sa tatou faia i lenei laueleele. Ia, e i ai foi taimi ua tatou feeseeseai foi ona o nei lava mea o polokiki. Ia, ae talitonu lava, ia, o tatou lava ia o Samoa, o Samoa. Tele foi i Samoa ua aiga tatou. Ia, ia agalelei foi le Atua i le faletua ia Sao ma le nofo a alo. Saga faamafanafanaina e le Atua ia outou finagalo faavauvau. Le matou api o foliga lea ua mafuta mai Tuifaasisina Birkin Tauvao Hido mai Utah i Amerika. Malo le soifua maua i lau Afioga Tuifaasisina, aemaise le susuga i le Epikopo ia Sianava Tevita Kioa Sianava mafuta mai Wellingtone. Manuia lenei taeao i lau Afioga i le Epikopo. Ia, ai ua tai taunuu atu le lua paso, leaga e fai si mamao atu, a na foi sa avatu i le express. A Filomena Mulipola, malo soifua manuia i lau Afioga i le faletua, faapea foi Elena Acosta, ia lea foi ua mafuta mai lenei taeao. Malo le soifua manuia Elena. Maseiga Fasituuga, malo lava le soifua manuia. Ani, Ani, malo le soifua maua i lenei taeao. Ani, ia faamanuia le Atua i lou aso. Pani Patea, malo lava le soifua maua, aemaise foi le fetalaiga ia Gafopula Saluatele Moss, faafetai mo le maau. Ia, i ai se taimi ona lauina atu lea o le agalelei i lenei taeao. Tupu Filipo, good morning. Ia, aemaise foi Moli Lauano, o lea foi ua mafuta mai i lenei taeao fou. Ruta Luamanu, faamanuia le Atua i lou aso. Tuilamu, Tuialamu, malo lava le soifua manuia i lenei taeao. Ana Jack Kavesi, malo soifua manuia i lenei taeao fou. Lucia Ioane Loka, ia faamalo soifua manuia i lenei taeao fou. Lotu Manulotu, good morning. Malo lava mafuta mai Aukilani, Niu Sila. Pea foi Tagaloa a Taualo Fagia, mafuta mai Wellingtone, malo le soifua manuia ia te outou uma. Joe, a Joy, Taeao mai Saua Rams, malo soifua manuia i lenei taeao fou. Seuai Maseia, malo le soifua maua i lenei taeao. Helen Togatuki, ia malo soifua manuia i lau Afioga Sula, mafuta mai Palisi i Apia. Ia, aemaise foi le tama malolo, manumalo ia Reverend Muliaga Telesoti, malo le soifua manuia. Le Afioga i le Faletua ia Sina Lay Burton, ia, po o le Failautusi foi a le HRPP Mafutaga i Kalaisete, malo le soifua maua i lenei taeao fou. Sonia Toilagi, malo le soifua manuia, ia aemaise foi ia Taulapapa Amatafai a Iosefo Avito, malo le soifua manuia i lau susuga Taulapapa, ia aemaise si ou faletua ia Susana. Veronica Asemiuk, mafuta mai i Melepone, malo le soifua manuia. Kose Janet Siliva, malo soifua maua i lenei taeao fou. Viliamu Leului, malo soifua manuia i lenei taeao fou. Faapea foi ia Kalini, Kalina Lutia Lualua, malo lava le soifua maua i lenei taeao fou. TK Mulipola, good morning. Malo soifua manuia, ia aemaise foi ia Vi Tupu o le Tupu o la ia faamalulu atu lava se Tina Alataua, malo lava le soifua manuia i lenei taeao fou, aemaise foi Vaelua Taunuu Falemai, malo lava le soifua manuia i lenei taeao fou Vaelua. Tina Alataua and my best Josia Leau, Mike Timaloa, malo soifua manuia i lenei taeao fou, manuia lava le tou aso. Le viiga lea o le Atua tatou te felosipi faatasi ai i lenei taeao fou. Alofa. Toe 25 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua na tapenaina e le Ekalesia Katoliko mai Samoa, ia, pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. A toeitiiti lava oo mai lou mafaufau le igoa o le Ekalesia mai Samoa. Ia, faamalo foi ia Tina Alataua lea e mafuta mai. Fai mai la le lipoti mai ia Vaelua Taunuu Falemai, faapea mai, falemai, faapea mai ia Vaelua, ia o latou i Lalomalava, o le latou afioaga i Lalomalava, ia o lea ua tasi le latou sui. Ia malo lava, faamalo atu lava ia te outou, ia ua tatau foi ona tasi. Tele lava le aoga foi o lea foi tamalii lea ia Vaelua, lea foi e tamoe mai i le tatou itumalo lea o Faasaleleaga 2. Faasaleleaga 2, ia lea e i ai Lalomalava, o Iva, na pei lava o ma Salelavalu, pe sao au, ia na, o le faiga e amata mai Salelavalu, o Lalomalava ma Iva, o Iva ma Lalomalava, ia pei lava ma i ai ma tamai nuu foi na, pe sao au pe a. Ia, o i ina la lea e tamoe mai ai tatou sui lea. E lua tatou sui mai ina, o le sui la mai i i Lalomalava, ia ma le sui atu i i Iva, le nuu lea o Iva. Ia, le afioaga la lea o Iva, ia e fai lava si tele tele o le afioaga lea o Iva, e fai lava si tele, tele tele. Ia, a o faafogafoga mai foi ia tatou sui lea mai le HRPP mai mai i paaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua, ia faafogafoga mai foi, ia i ai tou aiga i o i Iva, ia fautua foi ia tou aiga ina ia tasi se palota ina ia tu mai tatou sui, aua le salalau tele ia tatou. Ia, o au ou te lagolagoina le sui lea mai o i Lalomalava, ia, te, pei o lea te ia faafofoga mai foi ia tatou ia, ia aemaise foi ia si ou tuagane lea ma si ona faletua aua e omai mai o i le nuu lea o Iva. Ia, o au ia ou te lagolagoina le tatou sui lea mai Lalomalava. Ou te manao ia leaga ua le mafai taofiofi le fia tamomoe o tagata, ia ae o ae mataulia foi o le mea lea sa faigata ai lava le tatou tamoega a le HRPP i le tausaga 2021. Taitoafa, taitoatolu sui mai isi, e pei lava na ou vaai i le isi mea na e oo lava i le lima. Taitoafa, taitoa tele mai sui, ae tasi lava le sui mai le, mai le, mai le, mai le vaega lea ua malepelepe nei. Ia, lea la ia te au ia e moi lava, ia, faamalieina lava o finagalo o tagata ua o atu ma, ia, o e foi lagolago malosi i le tatou HRPP, ia, ae e tatau foi ona palota ma le poto, alu tasi le tatou palota, pau lava le mea ia faamalieina le finagalo. Ae ia te au ia Maota Samoa, viiga o le Atua, ia a o faafogafoga mai paaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua, ia tatou o e uunai mai le tatou sui lea mai Lalomalava, ina ia maua se malo pito sili ona maualuga, ia ne i te i ua toe sao mai i ina. O ina lea e moe mai ai ia le isi magele foi lele, tulou lava le suafa Magele, a o i ina lea lea e sau ai le tupe foi lea le iloa le 175 a. Ia o lea lava e tau punipuni mai lava e tagata ia e i ai i totonu i le Fono Faavae. Mataulia la na o fono, na o tagata ia faigaluega i le Fono Faavae lea e manuia ai i mea nei, tetele latou totogi. Ia, o le tala atu lena, ia faafogafoga mai paaga le Maota, Samoa viiga o le Atua mai le afioaga lea o Iva ma Salelavalu, Ia, o le manaoga o le Maota, ia uunai mai le tatou sui lea mai Lalomalava i le ava ma le faaaloalo. Aua le kilokilo i le sui ae kilokilo i le manumalo. Aua le palota i le aiga ae palota i le manumalo. Palota i le mea e te silafia e maua ai lau kālā, ae aua le palota ia. Manatua le kola ma le pelega ma le supa, e le mafai ona taunuu mea nei pe afai e le tumalo mai le tatou HRPP. Ia lea ua maua mai ia Muliaga Telesoti o Salelavalu, 9, Vaiusu, Lalomalava, ia ma Safua. Ia na, pei o tamai pitonuu ia o Vaisaulu, Vaisaulu ma, ia o pitonuu uma lava ia o 9. Ia faapena foi ma Lalomalava, ia i ai i totonu ma le tamai nuu lea o Safua. Ia, malo lava ia te outou uma, faafetai i lau Afioga, faafetai foi i lau susuga i le tama malolo manumalo. Timu Auvaa Tito, good morning. Teuila Maxi, malo le soifua manuia, faapea foi John Lini Pili Tinei, good morning. Mafuta mai Hamilton, Waitako i Niu Sila. Ia, malo lava le soifua manuia, manuia le aso. Tupe Afele, malo, aemaise foi le faletua ia Faaumu Tali Elive, good morning. Malo le soifua manuia Faaumu. Ia ma le tina matua ia Uaina Afuvai lea mafuta mai i lenei taeao, faamalo lava le soifua manuia. E momoli foi le faafetai tele lava i le tina ia Lesina, lea ua totogi mai foi ia lana oka. Oi, ia lea ua tusi faalua le suafa o le tina. Lea ua totogi mai foi lana oka o lana ofu faikola, e tasi le ofu faikola ma le pulou e tasi. Ia viia lava le Atua, faafetai le lagolago malosi mai i tatou pokalame. Ia, e momoli foi le faafetai ma le faamalo ia te outou ia o lo o lagolagoina le tatou pokalame lea o le se i faatea muamua lava le asiasiga lea i maota gasegase. Mo i latou uma lava o e o lo o mafatia i gasegase o le tino, i le taotaomia ai i le falaefu ma le apulupulusia o tofaga i so o se maota, so o se laoa, aemaise totonu o maota gasegase o lo o tausi ai le tele o le soifua gasegase o le mamalu o le atunuu. Tau ia ina ia agalelei le Atua ma ia saga lagomaluina outou taotoga tiga, tama, tina, uso, tuagane aemaise lava i nai fanau pele. Manatua foi i lenei taeao le tina matua ia Seumalo Fereti-Fuga mai Alaska, ia aemaise foi le tina matua ia Foketi ia Rosalia Mupopomila mai Aukilani, Niu Sila, ia ma nisi o outou e le o maua i le vaai a le Maota Samoa, viiga o le Atua, ia ina ia agalelei le Atua, lagomaluina nisi o tiga o totoe o le tino ona o le soifua matua o lo o feagai ai pea ma outou. O le tala lava a le Tusi, e ui ina soifua, ia ae lagona le tiga e soifua ma le tiga, aemaise foi faafogafoga mai o matua matutua ua ova i le 70, ia lagomaluina e le Atua outou taotoga tiga i lenei taeao. Maua lo outou fiafia mai le Alii, le viiga lea o le Atua ua tapenaina e le tatou inisinia ia Michael e momoli atu ai o matou alofaaga i lenei taeao. Spirit. Faataitaiga ai finagalo ma maua ni agaga moemoe ma Ona ua tuafa Iesu Keriso ua matou ole ma tatalo atu ai nei. Amene. Tusa ma le 3 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Tau ia ina ia agalelei le Agaga Paia o le Atua, saga faamafanafanaina ma taitoaluaina le taotaomia ai le falaefu o nisi o le mamalu o le atunuu, aemaise le soifua matua o nai tama ma tina matutua. Malo le soifua manuia i lau Afioga Mataia lea faatoa mafuta mai, aemaise foi Taila la Lagaaia lea e mafuta mai i Otahuhu i Niu Sila, Aukilani, ia aemaise foi Solovaa V Mageo, mafuta mai i le 907 Alaska. Malo lava le soifua manuia. Dan Tito, mafuta mai Manukau i Niu Sila. Ruta Magolua, mafuta mai foi i Niu Sila. Toetusi Mati, malo soifua manuia. Tavai Paka, malo le soifua manuia, mafuta mai foi i Niu Sila. Penelope Asinoti, ia faamanuia lava le Atua i lenei taeao. Lea foi ua mafuta mai le tatou faimalu taeao, le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa. Agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau o le itumalo, le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, le faauluuluga o le aiga malosi vaeane foi lau fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, ia a o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill. Malo le soifua manuia i lenei taeao fou Toleafoa. Malo foi le soifua ma le lagi e mama i lenei foi aso matagofie i le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau Sili i le Lagi. Le avatua foi se faamatalaga e mua ona faatulou le afio o le Agaga Paia i lenei foi taeao i nuu i le tatou mafutaga vavalalata pei ona masani ai. Faafetai tele lava. Ia o le agaga fiafia lena, e fou lava le Atua i aso uma i nuu. Ioe. Lea foi ua tatou oo mai foi i lenei aso, faapena foi ona faamanatuina ia te i tatou Lona agalelei ma Lona alofa ia sula, pei o upu pei ona masani ai failauga o le atunuu. E ui lava ina tele timuga ma uaga, e le magalo le sami, faapena foi le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau Sili o le Lagi. Malo le soifua, malo foi le lagi e mama. Ia, tatou taufai faamalo le soifua maua i lenei taeao fou Toleafoa. Ia, tau ia ina ia agalelei mai foi le Atua, ae se i faatea muamua lava le manaoga lea o le tama malolo manumalo ia Muliaga Telesoti. E momoli atu o maua alofaaga i le faletua ia Pea Joe Kuka ona o mafatiaga sa i ai o ia talitonu pea i le faamalologa sili mai le Atua te mapu ai tiga. Ia, ou te talitonu ia e le i maua e Muliaga Telesoti, tama malolo manumalo, ia o le faletua ia Aunasa, ia ua fai i lagi le folauga, ua uma foi ona ave a tatou faamafanafanaga ia i le faletua, ia i le afioga ia Aunasa Vainalepa Kay Chelson Kuka, ia ma nai ona alo. Ia masalo o le taimi lena lea foi sa mafatia ai foi ia lau susuga i le tama malolo manumalo i mafatiaga o le tino. Ia lea la e te le i maua mai ai ia tatou alofaaga, faamanuiaga ma faamafanafanaga sa momoli atu mo le faletua ia Pea i lana faigamalaga ia Tafimala. Ia faamalulu atu foi ia te oe tama, ia faamafanafanaina foi lou finagalo faavauvau tama, aua ou te talitonu, ia o au mamoe ia sa tausi ma fafaga, ia lea ua matutua le soifua faaleagaga, ia ona o le faafogafoga i upu lelei sa laugaina e te oe tama. Toleafoa, ia manuia le malu taeao. Faafetai lava Inu, faafetai foi mo le avanoa e tuuina mai foi e faatino ai foi se tasi foi o vaega sili ona taua i le tatou mafutaga, tama ma tina. Ia le aso lenei, o le aso 8, masina e 7 o Iulai 2025, le a faamauina ai foi lenei malu faaleagaga, ia aua foi le tatou savaliga agai i luma. Ou te toe faatalofa ma toe faafeiloai i le afio o le Agaga Paia i lenei taeao, i le maleifua mai, le soifua maua ma le lagi mamaina. E ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama, atoa ma le Alii o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. O le tatou Tusi Faitau mo lenei taeao, ua maua mai le Tusi o Isaia, Isaia 38 faitauina lona fuaiupu muamua faagata ma le fuaiupu e 3, faamolemole Ainuu. Ona liliu atu ai lea e Esekia ona fofoga i le pa o le fale, ua tatalo atu ʻo ia i le Alii, ua faapea atu, Le Alii e, ou te aioi atu ua e manatu mai i loʻu savali i ou luma ma le faamaoni, ma le loto atoa, ua ou faia foi mea ua e finagalo i ai. Ona tagi lotulotu ai lea o Esekia. E mafai ona faitau mai le fuaiupu muamua faamolemole Ainuu. O ona pō ia na maʻi ai Esekia, ua talioti, ona sau ai lea ia te ia o le perofeta o Isaia le atalii o Amota, faapea mai ia te ia, O lo o faapea ona fetalai mai o le Alii, Sauni ia, sauni ia sau, sauni ia sau mavaega i lou aiga, auā o le a e maliu, e te lē soifua. Ona liliu atu ai lea o Esekia ona fofoga i le pa o le fale, ua tatalo atu ʻo ia i le Alii, ua faapea atu, Le Alii e, ou te aioi atu, ia e manatu mai i loʻu savali i ou luma ma le faamaoni, ma le loto atoa, ua ou faia foi mea uma ua e finagalo i ai. Ona tagi lotulotu ai lea o Esekia. Faamanuia le Atua i le fofogaina o Lana Afioga i lenei taeao. O ona pō ia na maʻi ai Esekia, ua talioti, ona sau ai lea ia te ia o le perofeta o Isaia le atalii o Amota, o faapea mai ia te ia, O lo o faapea ona fetalai mai le Alii, Saunia sau mavaega i lou aiga, auā o le a e maliu, e te lē soifua. Atonu o le poloaiga lea a le Atua e tutusa ai tatou ma Esekia. O lea ua i ai le tatou faasoa i lenei taeao tama ma tina, ua toe faamanatu mai i tatou le poloaiga lea a le Atua na fai i lana auauna, lea foi ua fai ia i tatou i lenei taeao. Sauni sau mavaega i lou aiga, auā o le a e maliu. E taua toe malolosi nei poloaiga a le Atua. E le gata na fai ia Esekia, a lea foi e oo mai i le taimi nei, o lo o fai mai ia i tatou. O lo o faapena ona logologoina e faifeau, o le aufailotu, o e ua atofaina e talaina le talalelei, faapea mai ia i tatou, sauni sau mavaega i lou aiga. Tama ma tina, seasea toe faalogo o faapea mai, sauni sau mavaega i lou aiga. Auā o le a e maliu, e te lē soifua. Lea la tatou talanoa i lenei taeao e pei o le tatou anavatau e pei ona masani ai tele o taimi tatou te faasoa ai, aua le tatou tapenaga mo le tatou malaga sa. E faamanatu pea e tatou le tapenaga mo le tatou malaga sa, lea la ua faamanatu mai e tatou le poloaiga lea a le Atua, e le gata mo Esekia, mo tatou uma le fanau a le Atua. Sauni sau mavaega. O lea tatou te talanoa i le feagaiga tuai e le i oo mai Iesu i le feagaiga fou. E masani lava ona tatou faapea i aso pe a fai le tatou polokalame, e faapea tatou tala, ia, tapena le tatou malaga sa. O le tatou tapenaga o lo o faia nei, e tapena lalo nei, toe tapena foi luga. Le olaga nei ma le olaga e faavavau. O le tapenaga sili lea e ave i taimi uma lava. O le toatele lava o tapenaga e fuafua i le ola i lalo nei, ae galo le tapenaga i le ola i luga. Taua lena le tatou faasoa i lenei taeao, tama ma tina. E i ai se tasi o faifeau na fesili i lona toalua, O le a sau mea o le a fai pe a ou oti faafuasei? I le tala lea a le faifeau, fai atu i si ona faletua, O le a se mea, o le a sou tapenaga, o le a se mea e fai pe a faapea te i ua ou oti faafuasei? Tala lena a le faifeau i si ona toalua po o si ona faletua. E le i fesili lenei faifeau i lona toalua pe faapefea ona ia taulimaina lona ola e faavavau. Lea ua talanoa ia tai pei o le poloaiga lea mai e le Atua, fai sau mavaega i lou aiga. Ia tatou te iloa lelei lava o le mavaega, fai sou filifiliga. Toafia i tatou o lou mafaufau, le a sou mavaega e fai i lou aiga? Pei foi o le tala a le faifeau lea, o le a sou mea e fai pe a te ua ou oti faafuasei, fai atu si ona toalua. Pe faapena foi si ona toalua i le faifeau, a o le a sou mea o le a fai? Ae galo ai le isi tapenaga e faafefea pe faapefea ona e taulimaina le ola e faavavau. Manaia e maua ai foi manatu, maua ai lagona, toe faafuasia ai foi le mafaufau o tatou ia e tapenapena i aso uma. O le mea lena o lo o tupu i le toatele o tatou i lenei vaitaimi. Ua mafuli le tapenaga mo le ola i lalo nei, ae galo le tapenaga i le ola e faavavau i luga. Toafia i tatou o lo o faapena i le taimi nei? E le o faapito tasi le tapenaga. Ae o le mea e sili ona taua, o lo o taua mai le Afioga Paia le Atua fuafuaga i le olaga nei ma le olaga a sau. E mai uma mea ia e lua i le Afioga Paia le Atua. E le gata i le olaga nei lea tatou te i ai ma tatou finau ai, ma tatou saili ai le amiotonu o le Atua, ia ae faapena foi le olaga a tali. Ave uma mea ia e lua. I lou tapenaga tama ma tina, ave uma mea ia e lua. Na tuuina atu e le perofeta i le feagaiga tuai se savali faigata mai le Atua i le tupu o Esekia pei ona tatou faitauina. E le faigofie le sau o le poloaiga fai mai, fai sau mavaega. Aua o lea la e aumai e le Atua le poloaiga. Faapena a tatou tapenaga, le a se tapenaga, fai sou fuafuaga, o le mea lea lea la oo ia oe. Fai sou fuafuaga i le mea lea lea a tupu ia oe. O le a sou lagona? O le a sou lagona pe a faapea mai se poloaiga e ala mai i le faifeau, fai se mea lea. Ua poloaiga mai e le Atua lana perofeta o Isaia e fai le tupu o Esekia. Fai sau mavaega. E a la tatou? Lea ua tatou vaavaai i finauga o lo o i ai tatou i lenei taimi. Ia, e manino lelei le mata o le vai, tama ma tina. Manino lelei, ia e teuteu lou aiga, auā o le a e oti. E ese le manaia o lea foi faitau, ese le manaia o le poloaiga. E ui ina faafefe e tagata, ma tau sao mai o le a e oti. A o le agaga o le tatou faasoa, a i ai se mea faapena, teuteu lou aiga, auā o le a e oti. Teuteu lou va ma le isi uso a tagata, auā o le a e oti. Teuteu lou va ma le tou aiga. Ia, e leai lava se eseesega i le taimi e maua e tatou le faaosifiaga, le agaga o le Atua o lo o musumusu mai ai tatou, teuteu lou aiga, teuteu lou atunuu, teuteu lou Malo, teuteu lou faigamalo, auā o le a e oti. O lena poloaiga manino ua aumai ai se taulaiga maoti po se vala e sili ona taua le olaga nei sauniuni mo le olaga pe a mavae le oti le faavavau. Le taua lena o le tatou tapena pe a mavae le oti tatou agai atu i le ola e faavavau. Vaai la oe ne i te i ua e tapena ana le oti, ae galo ia oe le isi ou tapenaga. Te i ua e faapea ua lava lou tapenaga lea e te sao ai i le isi tapenaga. Leai. E te tapena uma mea ia e lua. O le isi uiga taua o lo o tau mai i i, e oti tagata uma, e leai lava se isi e le oti. Ne i e faapea o lou malosi ma lou malo vale ae galo ia te oe, leai, e oti uma tagata uma. E oti oe, e oti foi au. A lea tatou te talanoa i tapenaga galua. O le tapenaga i le ola nei, ma le tapenaga i le ola e faavavau. Lea la e i ai le feau taua mo i tatou. Teuteu lou aiga, pei o le poloaiga lea na aumai le perofeta o Isaia i le tupu. Fai sou mavaega, fai sou fuafuaga, o le a se mea e fai i lou aiga, aua o le a e oti. Ia amuia foi lenei tupu. Tau sao mai e le Atua. A nei foi o tatou ua tatou faasoa i lenei taeao, ia ua tau sao mai lava i le upu mai le Afioga Paia a le Atua ia i tatou i lenei taeao. Tapena. O le taua lena o le tatou faasoa i lenei taeao, o le tatou tapenaga mo le ola i lalo nei ma le ola i luga, po le oti i lalo nei ma le oti e faavavau i luga. O isi mea uma e tatau, e tatau lava ona sogia mea ia e lua. O le a oti tagata uma i se aso. O Iesu Keriso o le Matai moni ina ua ia uunaiina tagata ina ia sauni mo le oti. Ese le tapenaga na saunoa ma fetalai ai le perofeta Isaia, lea ua oo mai Iesu. Na uunaina Iesu i tatou ina ia tatou sauni mo le oti, lea e mautinoa lava e oo mai. Aua ne i faapea oe e le oo mai le oti. Aua te fia kama auku. Iloa po o taeao e kakagi ai lou tino i lalo o le palapala. Aua ia tatou mautinoa, aua ne i o tatou popole. Ua fetalai mai le Alii e uiga i le oti o le tino, a ia e popole oe lava i le oti e faavavau o le agaga. Lea la ua faamanatu mai ia Iesu ia i tatou i lenei taeao, aua tatou te popole tele i le oti faaletino, a o le oti faaleagaga po o le faavavau lea, i lea tatou te faasoa ai ia maua. Leai lava se aoga o le oti lea, ae tatou te le maua le ola e faavavau. O le oti o le tino e le o se mea e sili ona maimau. O le oti faatasi o le tino ma le agaga i Seoli, o le maimau lea. Lona uiga, a oti lava le tino, ia, e, e le faale, ae a oti faatasi lou tino ma lou agaga, matua maimau le olaga. Ia, o le tatou faasoa lena tama ma tina, faafetai tele le faafofoga mai i le upu a le Alii. Alofagia e le Atua lana upu, faapena ona faaulufale ma nofo mau i totonu ia i tatou taitoatasi, ia ola ma tatou mausali ai pea le tatou savaliga i le ola e faavavau, ia po o le tatou anavatau o le tatou savaliga i le ala o le faamoemoe. Faafetai ai Nu'u mo le avanoa. Malo, faafetai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa mo le tatou malu taeao. Maua pea lou malosi aua le faaauauina o lea vaega o le tatou polokalame o le malu taeao. Tele ai se viiga o le Atua i mea tatou te faia i lenei fogaeleele. Faafetai foi i le upu a le Alii e saga faamalosiau ai pea ia te i tatou. Ia, lelei lava le oo mai o le valaau a le Alii, ia, a o lo o faapea ona fai pei o tasi o ana, o ana afioga. O le faalauaiteleina o le malu taeao lenei taeao mai le tama malolo manumalo Reverend Muliaga Telesoti, Sauni Saumavaega o le a e oti. O lo o tatou soifua i le lalolagi lenei e le tumau. Ua na o se nofoaga e tapenapena ai tatou mo le ola e faavavau. O lona uiga e tatau ona tatou sauniuni i le taimi e oo mai ai le valaau a le Atua, a o lo o tatou tapena mo le ulufale atu i le ola e faavavau. Aua tatou te ola, aua tatou te le ola pea i lenei lalolagi. Tai Toleafoa mo le tatou malu taeao. Ia, faafetai foi faalauaiteleina o le tatou malu taeao i lenei taeao. Na ou manatua ai lea Toleafoa sa ave foi au alofaaga ma faamaisega i le faletua ia Sao, Sao ma si ana fanau, nai ona alo, ia ona o le valaau paia foi a le Atua ua afea ai foi ia le latou aiga e ala lea i le tama o le aiga ia Maunatu. Tasi lea auauna ese le lou alofa i ai Toleafoa, tele foi ia o au mea valea o tala faaulaula e fai nei auauna a o se tagata e ese le e ese le tausaafia tamalii foi ia Maunatu. Ia, na ou manatua ai lea o le maliu na matou o i ai. O le maliu la o le maliu o le tama matua o le matou Ekalesia, ia a o matou Ekalesia la lea foi lea faa-Penitekoso. Sa fai la i le malumalu a le EFKS i Fairfield. Ia, o Maunatu la e faia lana galuega foi lele e aumaia i totonu tino maliu o tagata, a lea e sau ai ma lana fue ma lana tootoo foi lele ma faasausau mai foi lea ma lana ulafala. Ia, o lana foi ia na faaaloalo i le aiga e tusa ai foi ma faanoanoaga ua i ai. Sau nei la Maunatu ua tu ma lana tootoo lea. Ia, o le matou Ekalesia la, ia, e fai lava si pisapisao pe a oo i taimi e fai ai maliu. Ia, ua fai nei matou faiga siva i luma o le maliu, a la lava e tu, ou vaai atu ua luelue le vae o Maunatu, a, pei e fua mai agai i le musika lea e alu. Uma ona luelue le vae, luelue ai lava, luelue, ua luelue le ulu o Maunatu. I ua na ou vaai atu, ua liua atoa lava le tino. Ua siva mai foi ma Maunatu ia, ua leai le tu faasasao. Ua loa lea ua uma o koe. A ou faasaosao atu lava se i fai atu le tala ia. E ke mafua e ke siva. E lelei lava le oo mai o le valaau e piilima atu o lea na e siva i loa. Ia e malo faafetai Toleafoa ma e me kala se toeitiiti lava ou lavea oe i le tootoo. Ia o le viiga lea o le Atua sa lavea. Te viiga le Atua pena lea e faamalulu atu lava. Leai e faateia foi le faalogologo atu foi i le ua tuumalo foi le susuga ia Maunatu po o le alo o le Malietoa. E i ai le talitonuga foi nale o taimi faapenei, ia, o uo i aso uma, uso i aso vale. Malie la. Le susuga ia Maunatu, ia, mo tatou uma le Maota o Samoa, viiga o le Atua. O Maunatu, ia, o se, se uso foi e, o se uo lelei o le tatou polokalame, aemaise foi ia Ainuu, ia aemaise lava au lea, leva ona matou mafuta ma le susuga ia Maunatu, a aso matou laiti, matou talanoa atu i se vaitaimi o le afe, ae le i oo mai le 2000, 1900. 87, ma, na ou iloa mai ai Maunatu, e oo mai lava i le taimi lenei, a o lea ua faalogo atu ua tuua le malo o le susuga i le alo o le Malietoa ia Maunatu. Ia, Ainuu, ia, ou te molimau atu i lenei foi ia tama, i maualuga ia o lona faaaloalo. Malie lava. Maunatu o se tagata ou te faatusaina i le tasi lenei tagata e fai le upu foi lena amuia e agamalu. E uiga manaia Maunatu foi lena ke fiu e aka. Ioe. E te le te e vaai ia Maunatu i se loto palapala. Malie lava. O se tama, o se uso, tau uso, o se uso e talanoa ai e mamā lona mafaufau. E i ai lona pito o Niue Ainuu. A talanoa nei e faalava le aka mea uma. Pe sese Maunatu, pe sao, le atagia ai le loto mamā. O le o lau lea vaai ia Maunatu Ainuu, o se tagata e mafai ona ia iloa atu le Atua e mamā ana mea e fai. Malie lava. So sana mea e fai pe na e taua le taimi na manumalo e fai le tatou au o le manu Samoa i nei i Ausetalia, a, lea na malo ai. Ia na matua tutū lelei taavale i o i Bankstown i mea lea e alaala ai Maunatu, ae tuasau lava Maunatu i le auala ae fai le haka, a, fai ai le haka a le manu Samoa. Ia ona tu lea o taavale ae fai lava le haka a ka Malo, a, le tagata lotonuu. I totonu o le Fono Faufautua e i ai lava Maunatu i mea uma lava. Malie lava. Lea foi la ua oo i lana auaunaga i le alu e faafeao mai ia mo mea o maliu. E i ai lava Maunatu. I polokalame o litio, e i ai lava Maunatu. So o se mea Samoa e fai nei i Ausetalia, e i ai lava manatu. E oo foi pe a faapea e o i Samoa, te vaai foi i ai e te iloa i ata, e i ai lava manatu. Ma mo le tagata e i ai lona loto nuu, tagata e i ai lona loto aiga. Ia, ou te talitonu, o le tatou malu faaleagaga i lenei taeao, ou te iloa ua tapena manatu. Malie O se tagata e ese le manaia o le talanoa manatu. E i ai le aso na fai ai le maliu na ou alu ai, na momoli mai le manatu le, le maliu i totonu. O le maliu la e te taua i le maliu. E ou faalogo atu i le faasaunoaga manatu, pei ua sese le maliu la e faaalu ai ia, ia ana faamatalaga. Ia, e galu lava lea ia lea. Mo loa lou avanoa la e pua lau vili o solo musumusu ai. O fai atu i ai, vaai, o matou e ono le maliu. Ia, tau fuafua ai le faiga o lou, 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 lou tapenaga. Ia, na ata la ia lea o manatu. O le taimi mulimuli lava na ou manatua ai manatu, taimi le ta polokalame ai nuu, te manatua ai manatu. O le isi taimi te manatua ai manatu, i lona tuualalo ina ua oo mai ia te au, e manao e tatou te galulue faatasi i le fua o Samoa. Ia, na oo mai, ua uma mai uma tagata ia te au. A, o tagata ia na omai ia te au. A, na le lua tagata na faataua i lou mafaufau, na o le susuga ia Maunatu, ia ma le susuga ia Toomata. Malie la. Pau lava ia o tagata e ave i ai lau faaaloalo ma lou manatu i luga o tatou mea e fai, ona e ese le tutusa o uiga o le aualii ia. Malie la. Ia, a lea ua tuua foi le Malo i le afioga ia Toomata, ia lea ua tuua le Malo i le susuga e tutusa lelei lava la uiga tau safia, pau lava le mea o Maunatu e mataataata. Po o le a lava se mea e te iloa agaika pe se mea na e faia e le lelei ia Maunatu, e tasi lava mea e te iloa ai Maunatu, o le fiafia. Malie la. Ioe. I le isi taimi ta te fetaui atu loa tilotilo mai, ua mai lau laga. Fai atu, o lea lava e ok ia, ia koe sau fusi oe. Te le vaai ia Maunatu se o laga fina le, ia atonu e i ai ni vaivaiga o le auauna, a lea ua molimau atu ai nuu. Ia, e o ia e toalua, o toomata, ae ese foi le alolofa o le aualii ia te au. E ui ina le fiafia le toatele o lau vaega ia, lau fono faufautua ia ia Toleafoa Ainuu, a. Ia, a o le toalua lea, Maunatu ma Toomata, e ese le alolofa ia te au. Ia na omai lava matou talanoa, ona ou fai atu loa lea i ai, vaai, e i ai le mea lelei e fanau mai le mea lea, lea o le a ou tago e faatino. O le aso lava lena na fai ai le fono faufautua i le 2018, o le aso lena na tatala ai le tatou polokalame i nuu. Malie la. Ia, pei ou te manatua ai pea lenei auauna ia Maunatu, Maunatu, ia aemaise foi ia Sao, nai ou aiga, e ese le alolofa. Faafetai tele lava mo mea uma lava. Ia, lea ua tatou talanoa, ou te talitonu ua leva ona fai lou tapenaga mo le ola e faavavau. Manuia lau malaga tama. No, Mike, ia, mai se viiga o le Atua, salani ai foi lana Afioga Paia i lenei taeao. Sing them over again to me, wonderful words of life. Let me more of their beauty see, wonderful words of life. Words of life and beauty, teach me faith and duty. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Laulau mai pea ia te i matou, kupu lelei e ola, e fiafia atili ai i kupu lelei e ola. Kupu malie i loto, e maua i le ola. Kupu lelei, kupu malie, kupu malie e ola ai. Kupu lelei, kupu malie, kupu malie e ola ai. Christ the blessed one gives to all. wonderful words of life. Sing the list to the loving call, wonderful words of life. Oh, so freely given, wooing us to heaven. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Iesu le o fa'ali mai, kupu lelei e ola. Ia fa'alogo i mato i ai, i kupu lelei e ola. Iesu ia e alofa, fa'aaoga mai pea. Kupu lelei, kupu malie, kupu malie e ola ai. Kupu lelei, kupu malie, kupu malie e ola ai. Sweetly echo the gospel call, wonderful words of life. Offer pardon and peace to all, wonderful words of life. Jesus, only Savior, sanctify forever. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Jesus, only Savior, sanctify forever. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Ausetalia. Malo le faafogafoga mai e te oe le tinā matua Tuala Maria Blakelock, ia lea faatoa tau mafuta mai, faamalo lava. Ia i ai nisi nai a tatou folafolaga ia e fia fogaina atu, ia o le faasilasilaga e aumai i le mafutaga malosi lea a Kuiniselani, mafutaga a Kuiniselani lea ua aumai a latou faasilasilaga i lenei taeao. Faasilasila atu i le paia o le mafutaga o le a faia la tatou fonotaga i le aso 12 o Iulai 2025, uiga po o le po o le faaiuga o lenei vaiaso, i le le nofoaga e faia ai o le Old Inala Hall, corner of Abelia Street and Rosemary Street i Inala, Kuiniselani 4077, i le itula e 6 i le afiafi agai i le itula e 8 i le afiafi. Talitonu o le a taitaiina mai ai lo outou soifua ma so matou ola i lea aso. Faafetai Peresetene, ia ma le Laulau-a-Fono, ia ma outou uma lava le maualuga o le tou mafutaga i Kuiniselani. Ia, faafofoga mai foi i latou uma o e alaala ma papaaao i Aukilani, i Kuiniselani, ia po o luga i Ia, o le tou fonotaga lena lea ua faasalalauina atu i lenei taeao. Ia, finagalo i ai le tou Peresetene, o le a faia lea i le 12, o le aso 12 i le i le nofoaga lea o le Old Inala Hall, corner of Abelia and Abelia Street and Rosemary Street i Inala, Queensland i le 4077. Ia o le itula e 6 i le afiafi agai i le 8 i le afiafi, ia o le a fai ai le tou laulau a tou fonotaga tapenaina sainia e le tou Peresetene, ia ifo i manu mai le lagi Lapa Kolisi Leota, ia ma le Failautusi ia le faletua ia Brenda Mauigoa ia ma le tou laulau a fono. Ia, na ua tou silasila mai foi i luga o le tatou, ia, o nai a tatou sui taumomoe na ma tatou sui tauva na mo le tatou faiga palota. Na ua faasilasila atu tatou sui na ia Tuiloma Tusa, Lina Selota Lameko, ia, ma le isi, ia, o Manuleleua Dr. Soni Lameta. Ia, ae momoli atu le faafetai tele, ia, na o aue, o le afioga ia Auelua Tima Leavai, ia, aemaise foi Samuelu a Saumalu, a Saumalu Fuaava Luimalo Amataga Benaia, susuga foi le afioga foi ia Saumalu. Ia, tasi na tatou sui ia Tuia Logoiai Pualeota, ia faapea foi le afioga i le Tupufia ia Faumuina Opapo Sonai Oeti, ia na e moe mai i Faleata. Ia, o le tatou Taitai Sili, Dr. Tuilaepa Auelua Fatialofa, Dr. Sailele Malielegaoi, ia faapea foi Pipi Pauli Tevita Tariu Sinapati, ia, mai Salelologa. Ia, Toialo, ia, Tai o le Alii Seu Fiti, Amiasu, ia faapea foi Magele Tusigaigoa Simati, a Simaika, Lima Cream, Tuala lelei, ia o se tasi na o tamalii lea sa faatea mai ma le faamalolo i le vaega a Saua ua uma atu nei le faigamalo taui ma sui ua uma atu nei. Dr. Leausa Take Naseri Kitiona Naseri, ia o le tatou sui na le Maota. Pea foi le teuoloa ia Alii ma le Manu Moti ma Moe Mausu. Malo lava, ia, na outou silasila mai pea ia tatou tou tagatagai ae pea i luga o le tatou alaata, ia ae momoli atu ai foi le faafetai tele mo outou ia ua agalelei mai mo tatou sui tauva, ia mo le tatou tausala online, ia e faaiuina lenei tausala i le faaiuga o le masina, lenei masina, ia mo sina seleni mo na tatou sui tauva e toatolu lea ua alu i le tauvaga, ia aemaise foi o tatou sui ia o sina tatou meaalofa foi mo nai o tatou sui ia pei ona outou silasila mai i ai i luga o le tatou alaata, ia, Honourable Loau, ia, na, ia, le tatou sui lea ia Lealailepule Rimoni Aiafi, ia, tatou sui e tolu ai tatou sui, ia, aemaise o latou uma ia, ia tatou te fia fesoasoani iā latou, ia, ma latou taumafaiga mo le tatou faiga palota. Momoli ai la le faafetai tele lava ia Mataia Tiosa Faatonu Niumata, aemaise foi Manusina Toleafoa, ia $200, Tuilaepa ma Maugamu e $200, Reverend Muliaga Telesoti ma Potofou e $200, Tina Matua ia Lesina Leavai e $200, lea ua tauaaoina, faapea foi le Samaria agalelei, ia na usu mai ananafi i lenei, i lenei ofisa, ia e avatu o le faalua ai lea o ana oka, o ana mitiafu, ia lea na agalelei mai i le $250 mo le tatou tausala online, ia ae toe agalelei mai foi i le isi $200, ia mo maua ma le faigamalaga i Samoa mo le faiga palota. Faafetai tele lava Samaria agalelei, ia e le fia faalauiloaina lona suafa, ia fai mai lana ia saunoaga, ia na o maua lava ma le Atua, ia faafetai viia le Alii. Ia o lea foi ua uma ona totogi mai le tausala online a le fetalaiga ia Gafo Pula Saluatele Moasi ma le tausi ia Susana i le aso ananafi e $300. Faafetai tele le lagolago mai i tatou tausala Toleafoa. Po o faamau ifo ia lesina inu faamolemole. Lea ua uma ona fofogaina atu lesina, lea foi ua totogi mai, ia e $200, faafetai. Ia, o nisi na o vaega fina le taua o le tatou foi nei taeao, i lea ua amata le tatou fuafuaga ia tatou te le nofonofo foi ia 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 misa mai ono e tatou te fia auai foi i tulaga uma faapenei, aemaise ia toe tā lava i nuu e maua ai foi le malosi o le tatou Vaega Faaupufai, Ia ua tatou foli atu aua foi le faiga palota. Malie lava. Le agaga fiafia lena, agaga faafetai, ia o le faaiuga o le masina o le a aloaia mai ai i Samoa. Ia tatou lava o le Maota o Samoa, viiga o le Atua e pei ona tatou masani ai, e le aveesea lava le tatou naunau i fesoasoani, ia aemaise lava le Afioga i le Taitai Sili, ia ma le Susuga foi ia Lealailepule, ia aemaise foi le tatou fomai, e pei o latou e fesagai ma tatou i aso uma, aso uma lava. Malo lava. Faaopoopo ai foi ma le tatou Vaega Faaupufai, ia e moomia se tatou fesoasoani Ainiu. Ioe, malo foi ia Mulipola, le ia taua le sa, le ia taua le taualaki, ia faapea foi ma ee Faumuina Walesi Falefa Siliva. Ah, malo lava ia te outou. Ia, nisi na o tatou sui pei ona Ia o tatou sui e i ai nei Ainiu, ah, ia ua tele ia fainale le ia le loto eleelea o fainale o toatele o isi pati ia, ah, ia ina ua leo atu ia latou, ae aumai nei leaga la e latou te iloa le pati e o lo o i ai fuafuaga lelei aua le manuia o Samoa. Ia, mea la lea tatou ia o pati ia ua te i au palapala le loto, ia aua le faapena. O le mea e manuia ai Samoa le mea lea e taumafai atu ai. E le o se mea foi lele e fai ai se kuku'a o se isi po o se fia malosi o se isi. Leai o le mea e malo ai le tatou, tatou ia manuia le atunuu. O le naunauga lena lea e i ai nei Ainuu, ia manuia Samoa. Ia, momoli foi le faafetai tele ia Toa, ia Seuamuli faapea foi Toa Mataio. Ia lea foi ua tauaao mai le $200 ia mo le tatou faamoemoe. Faafetai tele lava uso, faafetai le fesoasoani mai i le tatou faamoemoe. Talitonu foi ia ua tapenapena uma foi nisi o mafutaga ia aua foi le latou toe tā, ia o le tatou toe tā lava lea ia a o le i faia le tatou faiga palota. Ia talu ai la ona o tatou o lo o i ai lava sui faapitoa le Maota Samoa o Viiga o le Atua, le Afioga i le Taitai Sili, ia faapea foi le superhero o le tatou pokalame, ia aemaise ia le Professor o le Soifua Maloloina, ia o paaga ia a le tatou pokalame lea o le a tamomoe ia faatasi ai ma le tatou fesoasoani mo nai sui uma ia, ia oo mai i le taimi ua amata mai ai ia le, ia le latou ia le, le tausala lea online lea e faia i le faaiuga o le masina, ia ona a o lea ua maopoopo foi tatou, tatou te fesoasoani atu i le latou tausala online lea. Talitonu ia po o le aso a taeao, ia po o se e lafo mai ai loa suafa uma lava o faipule, ona e i ai se isi a nisi o lea faatoa taumomoli atu, ia ona faamaea loa lea o tapenapenaga a le Afioga i le Aao Tusitusi, le faipule ia Lealailepule, ia ma e faipule lava Kamaloa, ia faapea foi ia le tatou teuoloa ia Aliimalemanu, ia ona aumai loa lea o lisi mo le fofogaina atu, ia a o faatalia le tausala mulimuli lea i le faaiuga lava o lenei masina. Ia o le toe tā lava tatou, toe pau lava lea o le tatou fesoasoani, oo loa lea i le faiga palota, ia ma tatou malolo manumalo atu ai lea. E i ai foi nisi o mafutaga, ia lea ua faalogologo atu lea ua uma ona momoli a latou latou fesoasoani mo le faiga palota, ia viia le Alii ia te outou, malo le galulue. Tatou uma lava o tatou o lagolago, o a lava mea tatou te faia mo le tatou HRPP Samoa, aemaise lava foi le mafutaga lea malosi mai Aukilani i le le susuga ia Lufilufi, ia, aemaise foi paia, ia, i ai foi nisi o aposetolo ma auauna a le Atua i le lagolago malosi i le mafutaga lea, ia, tatou vaavaai atu foi i latou meaalofa lea na amata ai, ia o latou mitiafu, lea ua vaai ua pulu faasoloatoa mai ai foi Samoa ia, ia i mitiafu a le mafutaga lea mai Aukilani. Viia le Alii ia te outou uma lava, tae, tae faatasi uma lava outou i le upu lea mafutaga e momoli atu ai le faamalo ma le faafetai tele. Tai ia te outou lea ua ao, lea ua tulai mai i le tatou meaalofa i lenei taeao, ia ua $1,550, $1,550. Ia, malo faafetai tele lava ia te outou. Ia, ae o le viiga, o le taimi lenei, ia o le taimi o le uunai pea o le tatou pelega, o le tatou kola, ia ma le tatou supa, ia aemaise o avagatau a le tatou HRPP ina ia tatou manumalo i le palota, A o lea ua uma le taua tele lea sa tatou faia, ia o le tetee atu, o taimi nei ia o le uga'i lava o le tatou ia avagatau, a o le pese lea e faafiafiaina ai foi lau faafogafoga mai i lenei taeao, faagasolosolo pea le tatou polokalame Toleafoa. Malo, e le pei o le tatou pese finale o le tatou finauga lenei. Ia manumalo le kola ma le pelega, ia aemaise foi le supa aua le manuia o le atunuu. E i ai lava le talitonuga foi lea Niue, e fifiloi mai lava foi ma tele o tala taufaaleaga, ae mataulia ai nuu, tatou te le o finauina se mea e faaletonu ai le atunuu. O le mea lenei lea e fai nei, o le mea e manuia ai Samoa. E oo lava i le aufaitio, e oo i tagata nei. O le ala faapea tagata nei, ona o le taumafai e faataunuuina o latou tuinanauga mo latou ai nuu. Malie la. A o le mea lea e naunau tatou, tatou ia nonofo i fafo, lea e naunau ia manuia le atunuu. O lea la tatou te iloa, e matua matautia le faamanuiaga ua to le pule a le Agaga o le Alii e ala mai i le Vaega Faaupufai le HRPP i le atunuu. O se taeao le mea nei Ainuu. Ioe. O le taeao lea na folafolaina foi i le isi faigamalo lea ua uma atu, ia na tatou iloa o ni folafolaga pepelo e le sao. Ioe. O lea na tatou vaavaai lelei ai lava i folafolaga na aumai, ia ua tatou vaavaai ai, ua tatou matamata ai, na ave foi i ai le faitioga. Ia, o le taui la na aumai e le Atua i lena faigamalo, e le i uma le latou paega. Ioe. E le i oo latou i le... Olegia le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. Latou na omo mai nuu, le ala lena ia malamalama le mataupu. E ui lava ina le fiafia, ae aua le popole. E le aumaia le faitioga lena e tuu i ai le taeao fou mai le Atua mo i tatou. Lea la ua tatou vaavaai, ua tatala le tofa a le Afioga i le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai o le HRPP, lea ua to le pule o le alofa lea o le Atua ia Samoa. Lea ua aumai se mea e toe atinae ai le tatou atunuu. Mea la lea e tatau ai lava ia i tatou ona tatou faafetai ma faafetai ma faafetai. E fiu lava tagata leaga, lea ua tatou vaai ai, o le tauina na aumai e le Atua, e le i uma le faigamalo. Tasi lava le mea e mafua ai ona le uma le faigamalo, ua fetuiai. Le a mea ua fetuiai ai? Ia ua lau e le isi le pepelo o le isi. Malie la. Ia, ona emo ifo le ata, ia ua safa le atunuu, a lea ua lilivau mai ai ia i tatou. Tatou ia, tatou ia mafutaga uma lava le HRPP ma le tatou polokalame, ma tatou uma lea e alolofa ia Samoa, ua te i lea ua fai, la foi le aga foi ua lavea fuafuaga le fai. Ioe. E ke ua lavea fusi mo me se viiga o le Atua se i vili ata tanu a te sa pe a. Mike. Samoa i le pologa Na foa ai e le Atua papa o le punavai ola mo Samoa Pehei tapipi na tali ou puapuaga E le tau faafuluina le maa o Sofia o faiva o le tai Tuila e paua malie malo ua malie o a faafetai Lou soifua tautua mo Samoa ua loaloa tausaga O oe o le toe iutaia upu fai o Samoa mai le amataga E ui lava i ni fita ua vae manua i le nofoaiga Ae mamau pea o lago o le vaa o le. malosi o le loto ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na e te tau ai o le taua. Momoli atu le faafetai i Minisita uma o le Maota. E le tau faailoaina auā e gagana o galuega. Tele atinae eseese ua manuia ai Samoa. Ua tumapu'e ai taua i motu uma o le Pasefika. Sui faipule uma o le HRPP malo tautua. E le galo lo tou sao tau mo se lumanai manuia. E le pau fua sina taua o lo tou afu i le palapala. E silasila mai le Atua i lo tou tautiga. Samoa tulai mai, se i tatou talisapai. Manuia o i ou lima aua le melea ae viia ai le matai. Lou finagalo faatausala ia malie se i toe seu silasila. Le HRPP e tautai lo tatou sa. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Momoli atu le faafetai i Minisita uma o le Maota. E le tau faailoaina auā e gagana o galuega. Tele atinae eseese ua manuia ai Samoa. Ua tumapu'e ai taua i motu uma o le Pasefika. Sui faipule uma o le HRPP malo tautua. E le galo lo tou sao tau mo se lumanai. 10 minute ona ta lea o le itula e 9 i Sini, Ausetalia. Ia ua faamalo lava le mafuta mai i lenei taeao. Ia masalo outou ua silasila atu foi i le tumutumu mai o le tatou nofoaga i Petesa, ia i le momoli mai o le tatou sui, tatou sui mulimuli la lea, lea sa faatali i ai, ia ona aumai loa lea o le lisi atoa, ia o i latou ua lea o le a resitalaina mo le tatou HRPP, ia e tamomoe pe tauva i lalo o le fua a le HRPP mo le faiga palota o lenei o le masina fou o lea e tapena atu i ai Toleafoa. Moi. Ia ae faamalo atu lava ia te outou lea ua outou faafogafoga mai, ia o lea e taumafai lava ina ia tasi ni a tatou palota, tasi ni a tatou palota ina ia tulai mai tatou sui. Lea e i ai isi itumalo o lea e taitoalua mai ai tatou sui. E le i i ai se toatolu na o le taitoalua lava, ae le toatele lava ni itumalo lea ona e i ai mafuaaga tatau e mafua ai ona taitoalua mai sui itumalo na. A o le tele lava o itumalo, ia lea ua tasi lava le sui a le tatou HRPP, ia e tamoe mai ai, ia aua le le aveina o le fua a le tatou HRPP mo le faiga palota o lo o lumanai nei. E faalogologo foi Toleafoa i le sau lava o le taufaaleaga ia ona o le avagatau a le tatou HRPP Toleafoa. O au faatoa ou vaai lava lea i ni Samoa ua matuai ova le loto eleelea ma le loto palepala Toleafoa. E faatoa ou vaai lava i ni Samoa e faaali ni o latou ni a latou agaga faavalevalea i mea o tupe, a, faamanuiaga lea o le a tuuina atu i le mamalu o le atunuu. Samoa Toleafoa lea foi faatoa e afio mai oe ia mai Samoa, e leai ma se Samoa faavalevalea, tulou le upu, o ona teteeina le, le tupe lea, le avagatau lea a le HRPP. Lea tou te silasila atu ai i luga o upega tafailagi ua oo i tamaiti, so ua oo i totonu o kalapu, so o se mea, ua tafafao fiafia, ua, ua fiafia saoloto le mamalu o le atunuu, lea o le a i ai se mea tau o se, o se tupe, lea o le a i ai se mea tau o se seleni e tuulima atu mo latou. Ia, soifua ai foi Samoa, pei foi o le olaga lea e i ai nei tatou i inei. Afai e le maua lava sau galuega, ia, a o lea e maua le penefiti mai o le Malo, Pēnā la Samoa i le silasila lea ua silasila i ai le mamalu o Samoa, tuai na oo mai le taimi e tala e, e oo ai le, e fai ai le palota, se i palota mo le HRPP ina ne i te i ua le maua mai faamanuiaga ia a le HRPP Toleafoa. Moi lelei, pei o le tasi vaega e faapupula finale ainuu, ia, mo le silafia, ia, pei o le aso nei le aso 7, O le aso 14, ia le aso lena e aloaia mai ai uma lava sui ainuu pei o le finale i ai, ae le mafai ai ona taofiofi ia le faamatalaina e tatou leaga o lea lea e finale e fia iloa e le atunuu. Leaga o le Tulafono lava le Tulafono ainuu, o le ala foi lena e tuai ai ona oo mai le lisi leaga o le aso lea atofaina o le aso 14. A o le taimi lenei i le faalauiloaina lava i le finale o tulaga e tatou ia lau faasalalau, Ia, e faamatala atu pea mea o lo o tutupu i le taimi lenei. Lea la lea Fina lea ua i ai le manatu foi lena e tusa ai ma lau fesili, ia, anu, e ta te iloa mo le tagata ae faalogo atu ua leai ni ana pulu. Ei. O le tagata e leai ni pulu, matolia o mea nei, e i ai mea lana Ia, a leai ni pulu, ka, ka le ulu e maua ai pulu. E leaga o pulu pipii na. Pulu le talanoa ai Toleafoa pulu foi na le atu e manuia ai le atunuu. A o pulu na, e pa toe pipii ai iā oe. Ae fia manao la i pulu ulu, ia alu e ka e wae toe pipii ai iā oe na pulu. A o le pulu le talanoa ai Toleafoa, a, o le manuia o le atunuu. Mataulia foi la le taimi ia na omai le vaega lea ma le latou miliona tālā afe na le fai mai o le a tuu atu i lima o tagata. Mea muamua ua le uma ai le paeaiga lea ua pepelo le atunuu. Malie la. Pepelo le atunuu. Ia ma fai mai loa la ia lea ia latou foi nale i ai o le a pau le 20% mo le vaa ma mea foi nale mo le a ia mai eletise. Ma eletise. Ae aumai foi le ata. Ua pe faasoloatoa ai le paoa. Ua le gata le pe, a o lea ua tapo le 20%. Ua le pau le 20% ona folafola le atunuu i lalo, a o lea ua tapo i luga i le 40%. Tusa o lea ua alu i luga, a, e te le iloa la pe fia, ae ia te au lava ia, tusa o lea ua, o le a foi le igoa, ua kapo le mea, a. Ia lea la ua tatou vaai ai nei i le taui o tagata tala pepelo ma fai folafolaga pepelo, a. Ia, o le le uma o le latou faigamalo. A pau se faigamalo a inuu, o le a le tala la e tau mai ai? A, ua tau mai ai ua oki le atunuu. A, lea la ua toe moomia le toe faaola le atunuu. Lea la ua toe sauni mai le HRPP le auala e toe faaola ai le atunuu. Ae faitio. A, a ia e manao e feoki ai pea. Samoa, vaavaai la o uiga o paki nei. Ke silafia oe Toleafoa, ia e le taea e latou pei o le afioga foi i le Tamaitai Palemia. Ua e leai lava se mea ua ka vaai atu ai o i ai o faapea ua fai se fale o le Palemia i fea ma fea. A o le auvaega ia ua tele a latou mea ua maua mai, o lea na faapea latou, ia, uma loa le 5 tausaga a ua uma atu le tele o ua felesi le, a ua keke'i lava i le faalogologo mai, e le tuumamaina e papasitui le mea, a o lea e le i uma ona tapena o latou, o latou faamanuiaga Toleafoa. O le mea lena e ala mama, a. E le a mea mama ai fua la e vaavaai le atunuu, a. E le se mea e tau ufiufi e oo i faamasinoga lea ua aliali mai luga. E le se mea e tou te mama ai fua outou ia. Mataulia le vaega lea, na omai i lalo o le fua o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia pei o le latou la ia lea e tau fai mai o le FAST, a. Ae vaai finale i le pati lea, a. O le, o lea ua fua mai latou galuega leaga sa fai. O latou taupulepulega ma mea uma leaga na latou faia, lea ua fua mai. E fua mai i le faamasinoga, a, fua mai i le le uma o le latou paeaiga. Ae vaai nei la i le HRPP i le taimi nei, o lea ua tulai, e omai foi la si sui lea mai Aleipata lea ua aumai nei, a, le Samusu ma Tiavea, lea omai nei, e sau lava i luga o Doctor Matiu, o le professor, a. Ae vaai la i tagata nei, Ua omai lava e alolofa ia Samoa. Malie O le la. poto ma le atamai ua omai ai, e omai i lalo o le fua o le HRPP e mai e toe fau faalelei le tatou atunuu. Aua o le tatou atunuu i le taimi lenei, ua le gata ina malepe le tatou atunuu i totonu lava, a ua malepe ma le fealofani o le atunuu. Na ala ona malepe le fealofani o le atunuu, ona o le a? Ona o pati ia na latou omai, e le tuufaatasi i lalo o le FAST. Ia lea la ua nei sui mai latou igoa. Ua te i ua SUP le isi vaega, ia po o SUPO. Ia, a SUPO le mea, ua igoa ua mu. Lona uiga la tatou o se faigamalo foi lena e omai e ua le gata ina pepelo tatou, a o le a omai foi e faamu le atunuu. O le isi vaega lea fai mai, o le SLP. Ou te taua le pati lea, Ou te taua le pati lea Fena le Ainuu, o pati uma ia e tolu lea e fuafua mai nei, o pati uma nei ou te talitonu e le taitai ona manuia ai le atunuu. E manuia le atunuu i le tatala mai o le tofa a le Afioga i le Taitai Sili ma le latou pati i le taimi nei. Ioe. Ia, saunoa Ainuu po o le a le mea lea e te... Aua o le mea lea e lelei lava le malamalama, aua o le mea lea sa tupu talu ai le faiga palota talu ai Ainuu. Malie lava. Na matua aumai lava le vaega lea matua sasapala lava le tatou Vaega Faaupufai o le HRPP. Ioe. I le pepelo ma faaleaga le tatou pati, ua faapea ua o mea piopio uma sa fai, o a uma na mea sa faaleaga ai. O le a la le mea na tupu? Na o ave tatou i le faamasinoga. Ave uma na sue uma lava tusi, leai ma se mea sese na faia e le Pati o le HRPP. Lea la la ua tatou omai nei i le taimi nei tatou toe saofafai i luma o le atunuu, ia lea la ua faamatala atu la e tatou ia latou mea na fai. Ia le iuga lena Ainuu. Te silafia oe Toleafoa, ua toatele lava tagata ua malamalama, a, aua foi la lea ua tali le 1.5 miliona. O le tali lava lena o tuuaiga ia sa fai, le 1.5 miliona, e leai se mea leaga, leai se, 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 se lipoti na aumaia, a, aua foi e leai se mea leaga sa faia e le Afioga i le Taitai Sili aemaise le Vaega Faaupufai a le HRPP, a o feagai ai ma le tausiga o le atunuu Toleafoa mai tausaga e tele. A, ae ka fefe la Toleafoa pe a toe sui mai nei le tatou faigamalo, ae se i suesue la le faigamalo lea Toleafoa, e muamua lava afe i luga vae o le faigamalo lea i le miliona. Le miliona lea, o le a le mea ua oo ai le fale o Sasiga ia i le miliona? A, ae fai mai foi na o le tai fia selau le tau o le fale e fai ai. A o le a le mea ua oo ai? Leaga o Laauli lava na fai lana saunoaga o le latou fale e tasi, e tasi le miliona fia ea. A, le saunoaga lena sa fai ua leva, leva na saunoaga o lea lava e mau uma i luga o le tatou. Ia, na tele ai lava le fesili a le mamalu o le atunuu i le, i le fale lea o Sasina pe aisea mea ua tele ai i luga le tau a ua le tutusa ma tau. O i ina lava Toleafoa e muamua ai faaletonu le faigamalo lea. Aua foi leaga lea ua uma ona latou faia le lala lea faatu, faatu le itutino lea e suesue, o le suesueina o mea faaletonu, a, ma mea faaalatua. Lea ua latou fai, lea la e talanoa soo ai lava le Afioga i le Taitai Sili, o latou lea na faatuina, a o lea latou te le o faaaogaina lona uiga e aoga mo le, mo le, mo le vaega a le HRPP pe a toe tumalo mai Toleafoa. Mo le faamalamalama i le mataupu lea ua e saunoa ai Nu, e tasi le miliona, a 1.5 miliona le tupe maimau a le atunuu. Malie la. O le tupe lea, Leaga o mea ia na folafola e le vaega lea e omai i totonu mai e sue uma lava mea puiini mea na faia e le HRPP. Ia lea la na omai loa faamaumau le tupe lea. Uma ifo na fai le tulaga lena Samoa, $1.5 miliona tala. Ia o tupe lava mo le faatautala, a. A o lea na omai i totonu lea i tupe. O lea la ua oo mai i le taimi lenei Nuuu, ia, o lea o le a faaauau pea le mea lea, a. Lona uiga, ailoga e oo i luga se se tau o le a suesue ai le vaega lea i Nuuu, a. Na ona sue lava le laupepa muamua maua uma lava, a. E le tau oo foi i le, a. E le tau suea, e maua lava i le faavaa. E moomia la, e moomia la le Tusi Paia e te tautau ai. O lea, o lea tatou vaai nei Nuuu, a. Pei lava o lau pepa lea, a. Aua o la e fai mai oe, o la ua maua, a o leai, e tatau lava ona susue, e tasi e susue maua uma lava lau vaega lea i Nuuu. Tusa e tau le suea lava le api e iloa atu lava, e iloa atu lava i le faavaa le tele o Na ona susue atu lava muamua mai, fast. O le a le isi mea lena e tau mai ai, a, le faamaoni. Toe sau loa ma le isi laupepa fai mai ai, pepelo i folafolaga a le atunuu. O le mea la lea e taua tele le mataupu lea ua e saunoa ai Ainuu, a. Aua o le taimi lenei o le faamalamalama lea o le a fai le faiga palota. Malie lava. Lona uiga la, ua omai nei tilotilo i lako, lako record lea na fai, a. Tilotilo fai mai, o le pepelo, ok, le iloa. Ia, ona mai foi lea kiga foi le loto, a. Ia, vaai outou, o lau lui ia te outou, o e aumai se anavatau e manuia ai Samoa. O le anava lea na outou aumaia e finale nei e, ia, ou te talitonu o le anava o le afioga i le Professor, a. Ia, ana o le Professor e alofa aoga aua o ia o le Professor ia o le Doctor. A ua sau nei ni tagata, e le ni tagata agavaa i nei mea, a. Ia ua sau nei fai mai a folafolaga, o le a tuu atu i outou lima e pule outou, a. Ia, ae vaai, ae vaai i le Komiti lea na, lea na faia le, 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 lea na fuafuaina mea uma nei a le HRPP, a. Ia, o Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega a le Malo, o latou na na latou faia le mo mea o paketi aua le manuia o Samoa. Ae alu atu le tagata foi lele e le, o le a tuuina atu i outou lima. Samoa, tusa po te falepuipui fai mai o le a tuu atu i lima, leaga o la e sao atu le o le a, o le a tuu atu i outou lima. E le pei o le isi alii lea ua ave nei i loka. A, ia o le faia folafolaga ae le sao. O folafolaga e fai atu le Atua, lea na manino lelei. A, lea ua toe aumai e tagata i luga ia le le tala a le, a le isi faipule lena. O fea o i ai miliona lea na tou a, alalaga ai ma pepesi ai, a, o le a tufa, a. Ia e tua atu Laauli fai mai, ou te le i fai atu e tufa, a. Samoa, a faapea loa o lima o le a le tauga o le mea lena? Ua tuu atu i outou lima, a. Lona uiga e tuu atu loa mea, ae toe sau ma le faaupuga, faaaoga le upu pule. Mai, pule outou, a, tou te le taufai. A ave i le faamasinoga mea nei, e faamamafa e le faamasinoga le upu lea, pule, a. E te tuuina atu, na ua i le upu pule. A, lona uiga, e pule outou. O ai e pule? Pule Samoa. Ae o le a le mea lea ua oo i le taimi, e te i lava ua vaai atu, ua toe foi atu le pule ia latou. Ia ona miliona lea o isi itumalo, a o isi itumalo, e le, e le oo i le, i le, i le miliona, e pei le afaafa, a. Mea la lea e talanoa atu pea tatou faamalosiau, ia tatou manatua i lena mea. O le fai mai 1.5, ia a lea ua fai atu Toleafoa, Ainuu, i gana sue a le itulau muamua, Tilotilo atu ia le i lau suetusi fai mai, ia lea ua maua tatou. O fea o i ai tatou tupe ia faalogo ua alu i le tusitupe foi lea fai mai ave e teu ai, a. Ia latou faiga faavae la ia, e ono mea ai lava a, aumai uma tupe na e tufa ma le kola, a. O a uma lava tupe ia i le atunuu lea na i ai, ia e toe maua lava latou, o le laau lava na fafau e Namanu, Toe tautau ai ia si toeaina. Ia, le a vaai ai nei, latou mai e fai mai folafolaga ia i tatou ina ua tulai mai latou. Ia o le isi lena mea e ofo ai le loto a Inu. Fai mai o le Malo na fai e le Atua. O le Malo na filifilia e le Atua. E filifili e le Atua le Malo faamaoni. Ioe. Ae le filifilia e le Atua le faigamalo na omai i lalo i se auala O lea e i ai le soli faavae, soli tulafono. A o le mea sili ona faigata i nuu, toe lalau lava e latou latou. Ke silafia oe Toleafoa, E leai lava se eseesega o le faigamalo lea ma le mea lea ua tulai mai ai nei, a, ma le tusi a le isi loomatua la na ave i lana tama. A. Ia, o le tama la a le loomatua, e faigaluega foi lele faafaatoaga, a, ae mamao lava la mea e faigaluega ai. O le tama a le loomatua e malosi lava le... Ia ua fiu le loomatua e faatali, faatali e le toe sau lava lana tama teine lenei e aumai se tupe ma aumai se meamata. Tago atu loa lea o le loomatua i le tusi i le tusi, tuli loa ma lana fanau toalua e ave aua e iloa e tamaiti mea la e faigaluega ai. Ia, o le mea la ua tupu, o le tama a le loomatua e le iloa faitau se tusi Toleafoa. Ae o atu loa tamaiti nei, na fetagofi loa lea o tamaiti lau i ai le tusi, na iloa ai loa lea o le mea lea e fai mai ai le loomatua. Ia, o atu loa lea tau atu i ai, ulaula lava lea o le kapa a le Ia, fai mai loa tamaiti, matou omai ma le tusi a le loomatua. Ia, lau mai tusi. Ia, tatala loa e tamaiti le tusi a si loomatua ae lau a. Ua keke'i lava ia tamaiti i le vaai atu i upu o le tusi, e na o le mea e fasi ai laua e le e tama a le loomatua. Fai mai la upu o le tusi a le tama a le loomatua, tama la a le loomatua igoa ia Sieni, a. Ae fai mai le upu le tusi a le loomatua, mo lou meaola kaa sielo. E vaai atu loa lea o le au ave tusi. Afai e lau upu nei, lona uiga e fasi fasi laua e Sieni, kuli e le maua se mea. A o le mamao le mea na oo ai ia Sieni. Fai mai loa nai tamaiti, mo si au tama pele ia Sieni. Sa lea ua sui upu a tusi. Fai mai le loomatua, mo lou meaola kaa sielo. Fai mai tamaiti, mo si au tama peleiga Sieni. Fai mai le loomatua, aga ou iloa e ke kaa le alofa, se manu ou ke kikigaiga lou ua. O le mea, ua tauaka la le faitau tusi, fai mai loa lea o le faitau tusi, talitonu o lo o alofagia pea. Pea oe si au tama e le kua. Fai mai le loomatua, aumai se matou meamata ma se tupe i lau fanau. Ia, lau sao lea o le mea, aua o le mea lea na ala ai ona o. E ke vaavaai i ai pe a e faia se mea i lau fanau. Te loa la inu, a. O lea e faapea le loomatua ia, o la e lau faalelei. E ke vaavaai i ai pe a e faia se mea i lau fanau. O loo malosi lava o kokoe ou te alu, ou te toe alu atu ai i ina, sasa pala lou ulu. O le mea la lena lea ua maua ai le faigamala. Tusa o le mea lea nei inu, a. E tai tusa atu tusi na ma le isi, ma isi aualii na, o isi matai na, a. Ia, mo lou, ia, o le nuu na i uta, a. E toatele ai ai nai, nai mea uli vina le Solomona i aso la, a. Ia, ua maliu la le, le afina le, le, le tagata i fina le, i, i tua i aso ia, a. Ia, fai mai lea lea o isi matai, tatou o, a, tatou o i le maliu la, aua e malamalama foi ia nai mea uli ia Solomona ia ia tatou faa-Samoa. O atu loa lea o le aualii, Ko lau galani, a, ko lau galani. Ia, lakalaka atu lava lea i o me lea mea uli, amata loa le lauga a le aualii. E le i leva ona alu, o la e foi malamalama nai mea uli i le, a, nai mea uli Solomona i le, le aganuu. E le i leva ona alu ae tu mai le isi matua na fai mai, taofi le mamalu. Taofi le mamalu. Ia, tutu loa le lauga a le aualii, a, ua le lauga se isi, a o la ua taofi mai e le tama matua mea uli, taofi le mamalu. Ia, fai mai lea, Ua lelei le mea ua tautalatala mai lou gutu. Tulou lava le atinu. O faalogo loa le isi matai ia na fai mai, ia mea na ou fai atu ai. O le mea tonu lava lena na ou fai atu ai. Ka toe foi ia vai, e le taitai loa e mea uli lea a. O la fai mai, ua lelei le mea ua tautalatala mai lou gutu. O le mea la e i ai, o le tusi la lea ua aumai nei Lauluma a. Ia, ou te talitonu, o le aso mulimuli lava lena o le lautusi. O lea e toe foi mai le tatou mataupu Ainuu, i le taua o le mea lea ta te faasoa ai i lenei taeao, mo le mea o le faiga, ia lea la ua uma nei le ata, ua aumai faaleaga le, a. Ioe. Ia, mataulia o mea lea le, le e avatu i le HRPP, e le o se mea lea faapea o se tufaga tupe, o le mea e toe atinae. O mea na e iloa ai mo tagata na aoaoina mo le atinae o se Malo. I e vaai nei le i vaega uma ia le faia le mea lea, o tagata aoaoina, tagata na ave e le Malo e aoga i fafo, omai ma latou faailoga, ua latou iloa fau le Malo. I le taimi lea na i ai tatou i aso la, sa omai palagi e fau le tatou Malo, faatasi ai ma tatou, lea la ua mafai lava e tatou ona fau le tatou Malo. O lea ua toe faafoi le FAST ia tatou i aso la. Malie lava. E fai, e fau i luga o le agaga finale o le tautua. E manaia le saunoaga a Lealailepule lea na fai. Tatou uma na tatou mai le apa fafano. Sa tatou tautua tuavae uma lava i tatou. Tofu le tagata e tautua lona tama ma lona tina, ma lona nuu ma lona aiga. Lea lava tatou mai i i, ua aoaoina i tatou. O le, o le mea, ou te le vaai lalo i pati ia. Ou te le vaai lalo i le tamaitai Palemia. Ou te le vaai lalo i le susuga ia Laauli. E, e tofu le tagata ma lana taleni ia i nuu. E i ai lava tagata o latou ia taleni o mea tau tupe. E ese lava le ituaiga mea foi lale faapea ua fai lou, ua fai sou pisinisi foi lale. Leai, e ese lava lou vaai o lou aiga, ese lou vaai o Samoa atoa. O Tuilaepa la, ua 23 tausaga ona vaaia le atunuu e tofiga Palemia. Mai le isi vaega o lona, lona olaga sa Minisita ma tulaga faapena, o le tagata na aoga i fafo, na sikolasipi, faapena ona maua faailoga uma e fau ai ia le tamaoaiga o Samoa, lea la e i ai tatou i le taimi nei. Malie lava. A o lea ua aumai nei le vaega lea, ou te le faapea e sese lau tala lea e fai atu nei, Na omai nei, e le o i ai, e i ai le agavaa, e i ai le agavaa o le tautala Toleafoa lea e fai atu. E le vaavaai atu le atunuu, e le o ia latou le taleni lea. A. Ia, a o le la ua omai nei faaaoga latou taleni. A. Ia ua le uma le paeaiga. A. E, e, le a foi le aga foi nale nuu, e le aumaia le kukua, a, e fai le kukupa. E lau kukupa. Ia, e ese ala le kukua whina le, a. E ese kukupa. E ese le kukupa. Lea la ua tatou vaai ai nei, a, e faapea ea na faapau e se isi, faapau e latou latou. Ioe. Ua toe pau lava Fiame ia ia latou. O lea la ua paʻu paʻu nei, a, a lea ua toe kukua i luga faapea, e, a o kākou, e o kākou sasi. Leai, e le o sasi. A, e o le pau lea na paʻu le vaega lea. A, pau foi na le tau e tatou, a, pau kakami. Ana pau faapea, pau foi na le koe la koe kafikafi, a, atonu e feololo, a, na pau a kakagi ka ua kae. O fea le pito o le mea na pau i lalo, ua kae, a. Mai le kae ua le uma le latou paeaiga, a. Le isi la mea lea, o le mea lea ua i ai nei ai nuu, a, ou te faafetai lava au i le Atua. Ua oi le atunuu. Ia, o latou mafaufauga, e ave a latou mafaufau faapea e o e galue. Ia lea e tautala ai le Afioga i le Taitai Sili. Ale mai sau faatoaga e iloa ai oe se tagata galue. Ma o mea o upu e faaaitalafu. Malie lava. E fai mai o e gagau le vao. Sole. Se la e tele fanua. La me langa le o o gagau le vao. Alu oe gagau le vao. Ma alu e finale. Ua ese la aso ma aso nei. Lea ua agai i luma le soifuaga. E maua lau seleni lea i nupena e folafola i le isi aso. Ona tuufaatasi lea o tupe a oe ma si au fanau, amata ai loa se mea. Ioe. A o le mea lea na i ai nai aiga, e toasefulu member o le aiga, ae tasi lava le, a, le paelo, o le a foi le mea? Wheelbarrow. A. Ia, a o le isi e leai se mea. Ua atua nei tagata i wheelbarrow ma to'i ma, a. E leai, e le faapena le faiga o le tamaoaiga o se atunuu. E faapena foi Ausetalia inu, a, a oo loa i taimi faigata, e i ai le fesoasoani a le atunuu e toe aumai i luga le atinae. Lea ua maua le taeao o Samoa, o ai na iluilu o le a oo le tatou atunuu i se mea faapenei, a. Ia, lea ua tatou laki i lalo o le, le, le afina le, le, le alofa o le Atua, lea ua toe faatulaga i le tatou atunuu. Lea la ua tatou vaai ai nei, a, e fai fua lena loto leaga fina inu, a ua pia, pia mea lea faatoa vaai le se loto leaga e mai, a, e fai mai a si mea. Vai, o loto leaga uma e malolosi ma kuku mai luga, a, pau le se loto leaga e mai, Faapea ka ika e le mama'i nei mea o le loto lea. A. Ia ua vaai atu i nei, e tiga na ave taloka i le kalu ai le kala pepelo ae fai lava. Malie lava. Mea na tau o le mama'i. A. Pei ua pisia tagata i se siama. Ia, lea ua tatou vaai ai nei, o le tulaga lena lea e i ai tatou i le taimi lenei i Nuu, i le taimi o le faiga palota, ia, o le tatalo a Toleafoa mai Nuu ma le Maota o Samoa i paaga uma o le HRPP, ia aua ne i o tatou tuumamaina le tiapolo. Tatau lava ona tatou tatalo i le Atua faatauvanau, e i ai foi le taimi e fai le anapogi a le tagata ia, Tatalo i le Atua na ua tuu atu ata o le toatele o le Vaega Faaupufai o le a taufetuli, tatalo mo latou ma latou aiga. Ia faaosofia pea e le Atua ia latou, ia latou finau ma le malosi. Aua ne i o tatou faalagolago i le tagata ma lona malosi ainu ma lona, ma lona mafaufau lelei. Tatou faalagolago tasi i le Atua. O le Atua e aumaia le malosi e mafai ona aveese le taufaasese o le tiapolo lea i nei. E le mafai e se tatou malosi, lea ua tatou vaai e tiga ona talau i le falepuipui ae fai lava. Ioe, ua le fefefe le tagata i nuu. Pei o le tulaga lena lea e fai atu ai le faamatalaga, o se faamalosiau, ia tatou lototele, tuufaatasi o tatou loto ma tatou agaga, a momoli le faafetai i le Atua ma talosaga i Lona Agaga Paia e alofagia le faiga palota a le atunuu. Ia tutū mai le tatou Vaega Faaupufai, talitonu o lo o aafia mai mea ia e lua, o le agaga ia ma le tino. Faafetai lava Inu. Malo, faafetai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina. Ia, ou te talitonu foi o le faaiuga foi lena o le tatou polokalame mo lenei taeao. Tatou lava i lenei masina atoa ma le masina lea o le a sau nei, ia na o le tatou faalaeiau lava ia manuia le tatou polokalame. Ua uma le tatou galuega tele sa fai o le tatou osofaia, osofaia, osofaia o mea pepelo ia. A o le taimi lenei, ia na o le tatou na'i lava o le tatou kola, tatou pelega, ia aemaise le supa ina ia manuia ai le mamalu o si o tatou atunuu i Samoa. E i ai foi ia folafolaga ia ua ka vaai atu ua taape i luga o upega tafailagi i nai aiga i Samoa, e le toe lafoa atua ni tou seleni pe afai tou te palota i le HRPP. Ia aua le popole tatou i Samoa, e le toe fia manaomia foi ni a latou tupe i inei. Ia ma o atu ai lava ma atili ai lava na leai ni aiga e o e nonofo ai. Ua le alolofa mai i ai tagata la i Samoa ona o le le alolofa foi ia Samoa. Ia a o lea ua faamatuu mai lea fesoasoani e le gata i le tausaga atoa, ia ae maua foi tupe a nai matua i masina taitasi, aemaise i latou o e o lo o gasegase i masina taitasi, a o le toatele o e malolosi e maua pea galuega e faigaluega ai, ia ma faatalitali lea faamanuiaga e tai tausaga. Ia le iloa pe oo atu ua tai lua na vavae mai i le tausaga le faamanuiaga lea, oka se manaia mo tatou uma o lo o alaala i Samoa, tatou te le toe fia manaomia ai se fesoasoani a tagata ia i fafo leaga lea pei o le a taumafai e faasese latou palota. Ia, o le tatou mataupu lena mo lenei taeao, po o tatou polokalame lena. Momoli atu le faafetai tele mo i latou o e ua agalelei mai i lenei aso i le tatou tatou tausala online. Ia, o lea e le i taitai lava pe toe 3 vaiaso, ia ona faamutaina foi lea o le tatou tausala lea online, ia pe a oo i le taimi e tafai mai ai le tausala a Samoa, ia a o lea ua uma ona tatou faamaopoopo atu tatou i inei, ia ma tuu atu ai loa i Samoa mo le fesoasoani foi i nai a tatou sui tamomoe i le tauva, ia aemaise i le tauvaga i le palota, aemaise lava tatou sui e toatolu ia o le tatou Maota, ia lea tamomoe i le tauvaga. Ia manuia lenei aso le matou au tusitusi i luga o api o foliga, lau Afioga i le Faletua Vi, aemaise si ou alii ia Lauano, ia manuia lava lenei taeao, aemaise outou uma lava, faapea foi le tatou YouTube, tai tusitusi mai, aemaise nisi o e o lo o faafogafoga mai i totonu o falefaigaluega, le faasauni mo le sifi po ma le sifi aoauli, ia maua lo outou malosi mai le Atua aua le feagai ai ma galuega e maua ai tatou tupe tele. Faamanuia foi le au ave pasi, le au ave loli, le au ave upa, le au ave taxi i lenei itula o le afiafi. Ia, aemaise foi i latou e feofeoai i luga o le alatele e femolimolitai, ia, tasi o mea ua malolo nai fanau mo lenei vaitau, ia, aemaise foi o faatauga, ia faapea foi ma fomai a nai i latou o e o lo o feagai ma gasegase o le tino, malutia ma puipui mai le faalavelave ono tupu faafuasei i luga o le ala, ia aemaise lava le avepasi a le Maota Samoa, viiga o le Atua i lau fetalaiga Gafo Pula Saluatele Moas, Manuia lava lou aso. E a le tapuaiga a matua matutua i maota ma laoa aemaise o auauna a le Atua ma faletua, taitoalua ma le Agaga Paia o le Alii e manuia ai foi lenei aso ma ona taualumaga. Tatou toe feiloai i le aso a taeao, ae faasoifua ia mo lenei taimi.